Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazar bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda 4 teknik dasar ataupun 4 teknik asas untuk kita membuat bunga kertas kita ataupun bunga bougainville kita menjadi subur, semakin rimbun, semakin indah dan semakin banyak bunganya. Oke, baiklah teman-teman ya. Sekiranya Anda ingin mengetahui apakah tips yang saya akan kongsikan kepada Anda dalam perkongsian saya berkali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Dalam perkongsian kali ini, seperti biasa teman-teman, saya akan bawa teman-teman bersama dengan saya untuk berbincang secara santai, secara bareng-bareng saya teman. Kita bincang secara ringkas. Oke, untuk perkongsian kali ini, saya akan kongsikan dengan Anda semua 4 teknik asas ataupun 4 teknik dasar yang boleh kita lakukan apabila kita ingin menghendaki bunga bougainville kita ataupun bunga kertas kita menjadi subur, rimbun, indah, dan berbunga. Oke, baiklah teman-teman ya. Di mana dalam perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada 4 tips. Okey, kita teruskan kepada 4 tips ya teman. Okey, tips yang pertama teman yang kita boleh lakukan ialah kita lakukan pembajaan ataupun pemumpukan. Lepas itu tips yang kedua, kita lakukan pruning ataupun pemangkasan. Dan tips yang ketiga ialah kita lakukan penyiraman. Dan tips yang terakhir ataupun tips yang keempat ialah kita lakukan penjemuran. Okey, baiklah teman-teman ya. Sekarang saya akan Saya akan huraikan sedikit secara ringkas ya teman kepada Anda semua. Apakah tips-tips yang keempat tips tadi? Okey, yang pertama tadi teman, pembajaan ataupun pemupukan. Okey, di mana untuk melakukan pemupukan atau pembajaan ya teman, kita boleh gunakan 3 jenis baja. Sama ada baja kimia, baja kuning ataupun baja perangsang. Okey, baiklah teman, di sini untuk secara kebiasaannya apabila kita ingin menyuburkan pokok bougainville ataupun bunga ya, bunga kertas kita sangat sesuai ataupun digalakkan untuk menggunakan baja kimia iaitu jenis NPK berwarna biru tu. Guna jenis baja NPK yang berwarna biru tu teman, sebab baja ni banyak jenis. Okey, kita gunakan yang warna biru saja. Itulah alat paling sesuai. Okey, lepas tu macam mana? Okey, tips yang seperti biasa untuk sukatan ya teman, kita ambil 2 sudut makan macam tu lebih kurang. Lepas tu kita ambil air lebih kurang 3 liter tu tak dalam tong. Lepas tu kita siram dekat media tanam dalam pot ataupun pasu bunga kita tu. Itu adalah caranya, cara kita membuat pembajaan. Itu melihat kepada berapa besar pasu yang kita gunakan ya teman. Sekiranya pasu besar, kita letak dalam 3 liter tadi okey. Sekiranya pasu ataupun pot yang kecil, kita boleh lakukan dengan menggunakan 1 gelas air biasa tu. Gelas air ya, plastik tu. Yang transparent tu. Okey. Lepas tu yang kedua, tips yang kedua teman, kita melakukan pruning ataupun pemangkasan. Kita kena rajin melakukan pruning atau pemangkasan kepada pucuk-pucuk pada pokok kertas itu ataupun pokok bougainville ya. Bukan dahan ya, tapi kita lakukan pruning atau pemangkasan pada pucuk-pucuk ranting-ranting di atas tu, ranting yang masih muda tu kita lakukan pruning. Lepas tu okey, bila kita melakukan pruning ni, okey, waktu kita melakukan pruning itu teman kena betul ya, kena tepat. Okey, waktu yang paling sesuai adalah kita lakukan pruning ataupun pemangkasan apabila keadaan bunga pokok bougainville ataupun bunga kertas kita tu sudah kelihatan kering dan layu. Okey, itu adalah masa yang paling sesuai untuk kita melakukan pruning pada ranting-ranting ataupun pucuk-pucuk ranting tu. Kita lakukan pruning lebih kurang dalam 50% daripada ranting itu teman, bukan dahan, ranting ya, yang sebelah hujung tu. Kita pruning semua. Okey. Lepas tu tips yang ketiga teman, kita lakukan penyiraman. Okey, bagaimanakah kita boleh melakukan penyiraman? Okey, penyiraman yang betul dan tepat kita boleh lakukan ialah teman apabila kita biarkan dulu pokok bunga kertas itu ataupun pokok bunga bougainville kita itu, kita jangan siram dulu dalam 4 hari macam tu. Kita biar kering. Okey, kita biar kering, biar dia disperse dulu. Okey, kita biar kering selama 4 hari, selepas itu barulah kita siram dengan air. Dengan menggunakan apa? Okey, dengan menggunakan air baja dia, baja tadi macam tu, ataupun kita siram dengan air biasa. Kita biarkan selama 4 hari dulu. Kita biarkan kering selama 4 hari, jangan siram dulu, biar kering. Lepas tu hari yang kelima baru kita siram dengan air.
Itu tergantung berapa besar pot atau pasu kita gunakan ya. Kalau pasu besar kita guna banyakkan air. Kalau pasu pot yang kecil kita gunakan sedikit air. Ini berbatu kepada size pot atau pasu yang kita gunakan untuk kita menanam pokok bunga kertas tadi. Oke. Lepas tu kebiasaannya ini juga cara penyiraman yang betul ya teman. Oke, kita siram seperti biasa pagi sekali. Oke. 1 kali sehari. Itu untuk musim biasa. Oke, untuk musim biasa ya. Oke. Apabila pada musim panas, kita memerlukan siraman 2 kali sehari, yaitu 1 kali pagi dan 1 kali petang. Itu adalah satu cara penyiraman yang betul teman-teman untuk bunga kita tanam dalam pot ataupun dalam pasu. Melainkan di underground ya. Di underground tidak bisa sebab underground kawasan yang besar luas kan, tidak mungkinlah underground kita menjadi kering. Oke, lepas itu kita pergi ke tips yang keempat. Tips yang keempat teman-teman, kita melakukan penjemuran. Oke, kenapa kita melakukan penjemuran? Oke, sebagai semula jadi ya teman, untuk pokok bunga kertas ataupun pokok bunga bil ini teman, pokok ini memerlukan pada cahaya matahari yang mencukupi untuk membantu pertumbuhan pucuk-pucuk barunya dan juga pertumbuhan keluarnya bunga-bunga baru. Jadi untuk melakukan penjemuran ataupun kita jemur ya teman, pokok bunga bougainville kita tadi dua ya, yang biar terkena langsung cahaya matahari. Jadi kita meletakkan pokok bunga bougainville kita itu di kawasan yang luas, boleh terkena pancaran cahaya matahari secara langsung. Jangan letak di tempat terteduh ataupun terlindung ya. Ini boleh menyebabkan pokok bunga kertas kita terbantut, jadi melambatkan pertumbuhan bunga ataupun pucuk-pucuk baru nanti. Oke, boleh ikut teman-teman. Itulah tadi teman-teman 4 tips asas ataupun dasar yang kita boleh lakukan apabila Anda ingin mempunyai bunga kertas ataupun bunga bougainville yang subur, rimbun, indah dan berbunga lebat. Boleh ikut tak? Oke, saya ulang ringkas ya. Yang pertama tadi, pemupukan atau pembajaan. Lakukan pembajaan dengan baja selepas pemangkasan. Itu kita lakukan selepas pemangkasan ya. Kita lakukan pemangkasan dulu, lepas itu baru kita letakkan baja. Ingat 2 sudu makan, lebih kurang 3 liter air. Kita sibur semua ke dalam media tanam tu. Oke, lepas tu yang kedua tadi, lakukan kena rajin ya, kena rajin melakukan pruning ataupun pemangkasan. Itu kita pangkas semua pucuk-pucuk tu ya. Bukan dahan ya, ranting-ranting tu. Kita rangkas lebih kurang 50%, lepas tu berapa yang pucuk-pucuk tu kita pangkas semua, tak ada masalah, tidak tengah mati. Lepas tu yang waktu pemangkasan ini teman-teman kena ingat dah, waktu pemangkasan ni kita pangkas setelah bunga sudah kering ataupun sudah selesai musim berbunga. Itu paling penting aja kan, pruning dulu sebelum pokok itu berbunga. Kita pruning ataupun lakukan pemangkasan selepas pokok bunga kertas itu ataupun pokok bougainville itu selesai musim berbunga. Oke, bunga sudah kering. Kelihatan bunga kan, tak ada yang layu, ada yang gugur, ada yang kering. Itu adalah masa yang sesuai, yang tepat, yang paling cocok untuk kita melakukan pemangkasan ataupun pruning pada pucuk-pucuk daun-daun yang sudah lama tu ataupun ranting-ranting, bukan dahan ya, ranting-ranting lama, banyak ujung sekali. Oke, lepas tu yang ketiga yang tadi tipsnya ya, lakukan penyiraman. Oke, kita melakukan penyiraman dengan cara yang betul itu, biarkan 4 hari dulu, jangan kita siram, tunggu 4 hari. Media tanam dalam pot tu, dalam pasu tu kita biarkan selama 4 hari. Lepas tu hari kelima baru kita siram. Oke, boleh. Siram kebiasaan waktu cuaca biasa kita siram 1 kali sehari saja. Tapi kalau waktu musim panas kita siram 2 kali sehari, pagi sekali dan petang sekali. Oke. Dan tips yang keempat tadi teman, lakukan penjemuran. Kita angkat pot tempat kita menanam pokok bougainville ataupun bunga kertas tadi teman-teman ya. Kita angkat, kita letakkan di kawasan yang terkena langsung cahaya matahari. Itu paling penting. Jangan kita letakkan tempat terdedah ya. Sebab pokok bunga kertas ini biasanya memerlukan pancaran cahaya matahari yang cukup untuk membantu proses penyuburan dan pengeluaran bunga yang baru. Oke, baiklah teman-teman, boleh ya? Baiklah teman, seperti biasa teman, saya harap dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini dapat sedikit sebanyak membantu Anda memberi informasi ya, terutamanya bagi Anda seorang pemuda dan sangat meminati pokok bunga kertas ataupun pokok bougainville ya teman. Oke, mudah-mudahan dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini dapat sedikit sebanyak menjadi panduan dan informasi bagi Anda. Oke, baiklah teman-teman ya, seperti biasa, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya kali ini bermanfaat untuk kepada Anda, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng supaya Anda menjadi orang yang pertama akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel ini, terutamanya berkaitan dengan alam pembonsaian. Baiklah teman-teman, bagi teman-teman tu yang masih lagi belum subscribe ya teman-teman, silalah subscribe ya, kerana subscribe itu amat gratis
mudah dan gampang. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang bermanfaat. Insya Allah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Oke, baiklah teman-teman, sekiranya Anda mempunyai persoalan ataupun cadangan ya teman-teman, sila tulis di ruang komen ya. Insya Allah saya akan menjawab pertanyaan Anda nanti ikut apa saya ketahui. Oke, baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman ya. Sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, mari kita sama-sama bersahabat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat sapanya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillah. Mudah-mudahan teman manfaat. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat dulu untuk perkongsian pada kali ini. Insya Allah saya akan buat perkongsian kepada Anda lagi dalam pertemuan saya dengan Anda pada masa akan datang. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu. Salam satu bi, salam bonsai, bye-bye.